Malawi Brief. Awini Nyondo amene ndi mmodzi mwa anthu amene anali ogwira ntchito mu ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi okhawo amene chiyambireni kafukufukuyu auza komiti imene ikuyendetsa kafukufuku kuti ayankha mafunso awo muchichewa. Izi zinakondweretsa anthu ambiri chifukwa kutero pali kuthekera kochuluka kokutinso anthu ambiri m'dziko muno atha kutsatira ndi kumamva zomwe zikuyankhulidwa. Tamvetserani zotsatirazi. Titafika Nkatabe kuja timadikirira kuti the vice president should come and we start the program. Kenaka tinamva from the assembly kuti tiyambe program. Then tisanayambe program nandi because the phone that I use, it was the same phone that I use for live streaming. It's the same phone imene ndimagwirisa ntchito mwina WhatsApp ndizina. So natenga phone kuti ndione message by WhatsApp kuti maybe before any communication. So I saw message from Chisomo Chimaneni that too much tablets. But before that, Chisomo, when we reached in Katabe, it was 18 minutes past 9, imene Chisomo ananena kuti airborne now kunipanga communication. So after the airborne now, anayankha nkati muja kuti thank you. Pamene neni mamunzo utafika kumzuzu chani anazayankha zimenezozo. So titafika ku Nkatabe pamene ndimaona message ya too much turbulence. But before the message ya too much turbulence, panabwera message yoti thanks. Ndiya too much turbulence. Zonse zinabwerera limozi, zonse 10 minutes past 10. Ya thanks, 10 minutes past 10. Too much turbulence, 10 minutes past 10. Ineyo nango yankha kuti pepani wanga sana pange tiki kawiri, anango panga tiki kamozi. Then from there, ineyo nayasa phone yanga kuyamba live streaming. Napanga live streaming ija, there was no communication between anzanga ndi ine nimango panga concentrate pa live streaming. After live streaming ija, itamalizika, amaliza mwambo kuti tupita kumanda. Ansembe ananena kuti pepani a vice president sabwera panopo tiye ndizipita kumanda. Nanyamuka paja upita kumanda. Titafika kumanda ene ndisakuziwa china chilichonse. Titafika kumanda kuja ndoti mtembo ja sunabwere. Nati andionepo pa phone ma message. Then naona kuti ma missed calls alipo ambiri pa Anderson Mwakiro. He was calling me. And then naona me phone ija kutsegula ndi pamene nazaona kuti once you see this message please call me. Then I called him. Ati do you know kuti ndege ya bwana ako yasowa? Ine ndikuti sindikudziwa china chilichonse. Then the time imene timakambirana maliro aja atafika kumanda kuja. So nati ndikuyimbira tikayika maliro. Then titayika maliro ndi pamene timanyamukaso kukakwera galimoto kubwerera. Tafika kunzuzu hotel kuja tinangopanga refreshment tinakumana ndi aje na Joshua Varela nanyamulana ifeso kupita ku searching. Then tapanga searching tinalowera mbali zingapo. Then from there it was I think entirely, I'm not sure kweni koma it was usiku, I think past 9 to 10 or past 10 early 10 imene ananena kuti ifeyo tibwerere tizipita. Ndi pamene ya secretary anapempha ku office kuti ife sitingabwerere kulilongo chifukwa choti abwana athu sitina apeze. So timapempha nawo kuti mwina mutipase ko malo ogona. So they gave us kuti tikagone ku Mzuzu hotel. In the other morning by 11 tinalawirira tinapita so kukapanga nawo search. Tinali magulu osiyana ine nali gulu lina yosana gulu lina tinayang'ana. Ndi pamene tinapeza bode koma the time imene timapeza bode kumene kuja tinali kuti kula asilikali alipo, anthu alipo, ena ndi ena ochepa koma analipo ochepa. Then from there tinapita ananyamula kumabwerera kuno kulilongo.
Thank you, Chair. Thank you very much for that narration. Members will have follow-up questions just to seek clarification. There's Kasina. Chair, mundu kuti ndi fusiso mchichewa koma ndili mafuso angapo kuti mwina mai Winnie Nyondo akhoza ndiyankhapo. Sindikudziwa poyamba message imene ya apato mbonimene mwatipatsa ma message yo kapena the chat mabweresa kuti you can submit it on record. The conversation ya ino ndi Mr. Jimaneni mbonimene mwina mutipatsa the chat. Thank you, Honorable. Yes. Ndinawo mboni umenewo. Chabwino. Munali kumaliro kumene munapanga live streaming. Ngati ndamva bwino manena kuti amene analengeza pamaliro kuti a vice president sabwera ndi asembe mukunyamuka mupita kumanda. Kupatula asembewo aliponso wina amene adalengeza pagulu kuti pamwambopo kuti a vice president safika so pamwambo kapena analengeza ndi asembe okhawa. Pamenepo sindikukumbukira koma amene ndikukumbukira kwambiri ansembe. Chabwino. Lomaliza Chair. Mwapita ko kayangana thupi tsiku lachiwiri munali madimo osiyanasiyana ndi mwakamba kuti bodi itapezeka panapezeka asilikali ndi anthu ena ochepa. Munali anthu ambiri kufika pamalopo kapena inu munafika kale anthu afika? Zikoma Honorable, ife tinafika anthu atafika kale. Ndipo ngoti mtundu wa asilikali foi kumene kuno tikati asilikali ena matenga a polisi ngati asilikali payenera kati asilikali manena IMDF ndipo ngati mudapeza asilikali mtundu wa asilikali chimunenati amala defense force kapena mukamba a polisi? Zikoma Honorable, analipo onse a polisi plus MDF. Chair, that's all from the Zagasini. Planter Malabada. Thank you very much, Chair. I would like a confirmation from Ms. Winnie Nyondo concerning the message that was sent. Was it to the forum that you had within your office? How many people were available on that forum? Is the forum still available? And is it possible to provide the contents of that forum to this committee? Number two, you have appeared several times in the testimonies depicting that the late Vice President was very fond of you. How would you describe your relationship with the late Vice President? Thank you very much, Chair. Proceed. Koza kuyanka. Okay. Yes. Message yo forum yo ilipo sinapangidwa itiliti hai. Ilipo nditu. Message imene anapanga communicate a secretary. Which message? Yo titu pita a vice president au pita kumaliro or which one? I think it was a message of, is it airborne? Something like that, or another message that you, as special assistants, would communicate concerning the travel arrangements of the late Vice President. Thank you, Honorable. Message mene ya airborne, ndiya Thomas Tablas. It was between me and the late ADC Chisomo Chimaneni on Telegram, but communication from the office of the Vice President from the Secretary. It was for the whole of us. My special assistant plus advisor. Yes. You asked also about how I was working with him? How would you describe the relationship between you and the late Vice President? Thank you, Honorable. Kugwira kwathu kwa ntchito ndiwo ndine. It was very good. Yes, that's what I can say.
Katape North, and then there's the Mayani. Thank you, Chair. Just one question. Can you remember, during the search, can you remember who called off the search? And it was at what time? For your remembrance, can you give us that time and then who called off the search? Thank you. Thank you, Honorable. Anali Msirikali, I can't remember if it was, but it was in police, Sanali or Army. Anali in police. So I can't remember his name or even the face to say kuti mina anali oyo, but anali wa police indeed. And the time it was around past, pamene manena kuti it was before 11. It was before 11 o'clock p.m. Thank you. There's a man, and then Chair Zonzimvai. Zikoma kwambiri Mai Winnie Nyondo chifukwa chobwera ku komiti ino ndisachisoni kuti munaluza tonse tinaluza Vice President athu mnjira imeneyi. Ndimafuna ndidziwepo kameneka kanali koyamba inu kumalandira mauthenga kwa munthu oti ali mu ndege. Ndi likathafunso limenelo Chair, ndifuse mafunso ena. Zikoma kwambiri Honorable. Kuyankha kwanga ndingayankhe chonchi. Sindine expert wa ma network. Oloso wa mndege. Ayi. Koma kunena kuti kulandira message mundege ndinena choncho. Tawi zina ineyo a Vice President akamaenda kuti muna wapita Blantyre mudonia muja ndimakwera nawo. Kaya wapita kunzuzu ndimakwera nawo. Ndei mapezeka zoti mwamba muja. Sometimes ndikalemba message pa WhatsApp, kandi Telegram, kandi Facebook, ndatumiza. Simapanga go through. But maybe after some seconds, after some minutes, imapanga go through. And umapezeka so ineso ndalandiraja ma message ena. So ndimene ndingayankhire zimene zozo. Okay, ndikudziwa mwakwerapo mwina nena experience yanu pa ndege ya mtuto wa Donia. Nimafuna ndidziwe ngati experience imeneyo munayionaponso mu ndege zinazi ngati za Malawi Airlines kuti muli mwamba mopanda wifi ya mu ndege koma ikuluka mumatha kulumikizana. Munakhalapo ndi ma experience ena nikumufuna musiyanitse pakati pa zimene munazoona zikuchitika mu Donia ndi zimene munazoona zikuchitika mu ndege zina. Thank you, Honorable. Ndanena kale kuti sindine expert wa network. Sindimadziwa za network kuti zimaenda bwanji. Ndiponso sindine wa mndege. Koma mene experience yanga ndapangira because Donia ija mina ndakwerapo if not katatu or mina kafolo. Kamati tapita Blantyre inachitika so the same. Kamatumiza message later on imapita ndimalandira some message. Kaya kunzuzi it was the same. Koma ya kuti mwina ndakwera Air Malawi Ethiopian ayi nditumize message sifika unless ngati mwina ndanyamuka kuno ndafika Blantyre ndimalandira. Thank you. Funso langa lomaliza ndi mafuna ndidziwe poti inu ndi amene mwatsata kwambiri za media ndipo the late Vice President anakudalirani kwambiri za media. Munkufufuza kwanu aliponso wina uyo analandirapo message tsiku limenelo kuchoka mu ndege ipita kwa munthu wina. Just for your own information, we don't necessarily need kuti tiziwe message inaliyo tichani koma did you know of any other people who had a similar communication from your point of view? Thank you. I end there, Chair. Thank you. Thank you, Honorable. Nkani mene yoyo mwina ikhala yondivutirapo because ineyo after ndalandira message icha I shared with the family. Now tumizira Joshua Valera. The same message now was also a PS Lucky Square kuti ndalandira izi. Lezi kanakhala kuti kwina kwalandira akanandiuza so mwina koma popo no communication mene nalandirapo kuti ena so nalandira message
ndilibe imeneyoyo. Thank you. Cheo Zonzi and then Mwanza Central. Tathokoza kwambiri madamu pobwera madzulo ano, zikoma kwambiri. Ndili ndi funso limodzi makamaka munafotokoza kunena kuti katikati mwa mukusecha anadzayimitsa ndi munali ndi gulu komanso mmata amene anayimitsa nali msilikali wa polisi ndesa munafotokoza chonje. Communication imene idabwera motani, adakusonkhanitsa nonse ngati nsonkhano kuti bwerani tikhale malo amodzi, idabwera motani popeza panali gulu anthu analowera mosiyanasiyana, zidayenda bwanji? Zikoma. Zikoma kwambiri onabo. Kusonkhana kwathu kumene mmene timapangira because ena malowera uku ena timangokhala mwina tikutsatira gamoto ina ya polisi kumatsatira anthu kumapita uku nde pamene paja zimapezeka zoti chifukwa choti pa reply pa road block paja pa road block penipeni pambali apo pamene tinayima nde aliyense tikamachoka kuosecha amapezeka zoti amatiyimisa pamene paja tonse ndi timapezeka tikuyima pape mwina zithotheka kuti ena anali asanabwere pamalo paja koma amene tinalipo nthawi imeneyi ndi mmene mawu ananena kuti tiyimire pompo kuti tiyambireso mawa. Zikoma. Mawalo mudayamba nthawi yanji kapena kuti adanena kuti muyambiraso nthawi yanji andi zidayambika nthawi yanji? Zikoma kwambiri onabo. Mama wawo ifeyo gulu lathu limene tinali ina Honorable Emily Chinthu chimwemwe kachikuwo ndi driver amene amatiyendesa ku office tinafika ku 7 koma tinapeza kuti magulu ena alowa kale mchire apita kukasaka chifukwa amagawa timafikira pa ground pamene nanyamukira mabode kumabwera ku Lilongwe kuno pamene panja chifukwa choti abwera anthu amango atenga kumapitisa kumapita kwina ndesi ndikudziwa kuti ena oyambirira eni nthawi imene anayamba upanga search ndi nthawi yanji koma ifeyo tinafikapo 7 pamene paja. Zikoma kwambiri onabo. Funso lomaliza chair, kutanthauza kuti mmene amalengeza kuchita code of the search sananene nthawi eni yoti mukumaniraneso the following morning, that's so? Zikoma kwambiri onabo apo pomwe nditha kunama sindikukumbukira. Zikoma kwambiri. Mwanza Central. Thank you very much, Chair. Madam Winnie, mukulongosola kwanu munanena kuti munafika pamalo munapeza pana anthu ochepa nthawi imene pana malo angozi anapezeka pana anthu ochepa. Mangofuna kudziwa kuti anthu ochepa amenewa anali amagawo ati? Zikoma kwambiri onabo. Anthu ochepa amene mwina timaona kuti tikumazindikira ndi anthu oti titonena kuti apolisi, aame, UTM ndi anthu ena oti sindikuwadziwa. Koma amene I was able to identify them, ndimapanga identify them through my uniform wao. Ame, polisi ndi UTM ndi ena anthu oti mwina titakuwadziwa. Zikoma kwambiri. Yep. Yeah. Mwina mungo lingalira inali nthawi yanji imene mafikayo komanso inali kuti malo adziwika kumene kapena kuti adziwika paka nthawi imene mafika pamenepo? Zikoma kwambiri onabo mmene nanenera poyamba paja kuti amagawa magulu timalowera uku ndi uku, so kufika pamalo paja zimakhala kuti awa
afika mnthawi yawo afika ndi gulu lawo awo afika ndi gulu lawo ndezi mapezeka zoti pansewu patala pamene timakhotera kupita kumalo kutawa kuja kungoziko panali anayikapo asilikali aliyense gamo tikamachoka kuti ngati abwerera za searching azilowera uko akabwerera za searching azilowera kumeneko kwambiri ona. Yeah, Atlanta Malabada. Yeah. Thank you very much, Honorable Chair. Ms. Winnie Nyondo, you mentioned that you were live streaming the program for the funeral of the late Honorable Raf Kasambala. Do you still have copies of this program? Maybe somewhere, maybe on Facebook that we can refer to. Secondly, when you are searching for the VP, at this particular time, what was the security detail from your office doing? Did they initiate any search and rescue programs? Thank you. Thank you, Honorable. Pa Facebook mwina ngati ndingalowepo kupanga search koma Facebook these days inayamba kuti ukapanga live streaming after 30 days imapanga delete zimachoka. Then maybe if I can go and look for it, if it's there. If it's not there, maybe napanga download, I need to go and see it. Yeah, security yaku office kwa OVP, they were also there. Timapangira limozi searching. Thank you. Isakasena? Ziko mwambili chair, ndimavetsera mene makamba muja. Ndimafuna mutatiuza ko Mayi Nyondo. Tsiku mene munakaseja nkubwerera. Zifukwa zimene anaperekera ndi kuti nyengo inali bwanji tsiku limene lolo mene mumakaseja makayang'ana ndege osatusaka nyengo inali bwanji andi funso lina lachiwiri as a media person I'm so much and very much sure you are familiar with top police faces. Nkhope za kulakula polisi mwina mazidziwa akwa bambo Richard Luhanga madziwa. Thank you, Honorable. Yes, Richard Luhanga ni madziwa, he was there. Amene ankati mu siya search kuti tiyambira somawa anali Luhanga anali munthu wina chifukwa ena ananena kuti anali Luhanga. Azana atabwera abananena kuti is a commissioner from the north, Mr. Luhanga ananena kuti tiyambira somawa. Can we confirm kapena you have a different evidence opinion? Ndipamene mwina nditaunena kuti to confirm kuti anali Luhanga ndayiwala. Sindikudziwa kuti anali ndani koma ndanena kuti anali wa polisi. Simnamone nkhope? Nkhope nayiona koma mwina tinali anthu obalalika ndikale. So I cannot say kuti anali Luhanga. Mwina anali Luhanga kaya anali ndani sindikudziwa koma anali wa polisi. Thank you. Mwina okay, chair apo maliza anga kafuso lina lija khani ya nyengo ya tsiku mene mapanga call the session. Aziko makwambiri. Nthawi imene timapanga search nthawi yo inali yosiyana ndi mene inalili mamawa because pamene ife timaenda mamawa a driver aso amachita kuvutika poyenda pakati amaonera ka line ka white kacha ndi kayero mkambali koma ya madzulo inali ko better off than panga compare ndi ya mamawa zikoma kwambiri. Lilonga Mudi. Thank you so much, Honorable Chairperson. Mayi Winnie Nyondo. Ndiwafuna ndifuse fuso kuti panayi mudawuzidwa kuti mupita ndi Madam Chilima by road kupita ku Maliro. Mukuuzidwa kumeneko ndekuti kumasonyeza kuti a Vice President sapita nawo ku Maliro. Apita ndi a First Lady Mayi Chilima. Ndiye ndimafuna ndidziwe ngati mmaforamu mwanu
mudakambidwako kuti programu yasintha bwanji kuti amayi Chilimaja sitipita nawo by road, vice president ndi amene akupita. Padali ukambirana kwina kulikonse pa nkhani imeneyi, komanso kuti chifukwa chani ma program adasintha? Funso loyamba limenelo. Funso lachiwiri linonena kuti ndimafuna ndingomva kuti inuyo ndi Bambo Varela, chifukwa Bambo Varela mukuwadziwa, amene adayambira kufika pa malo angozi, adali inuyo kapena mudakapeza Bambo Varela atafika kale? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri aonabo. Kufika pamalopo siningakumbukire because it's like tonse tinali obalalika kuti anayambira ndani chanchani, timangoona kuti mwina anthu afika pamalo pamene paja. Funso linali chamwati bwanji pepani? Palibe vuto yayi. Ndimafuna kufunsa kunena kuti mudawuzidwa kunena kuti mupita inuyo ndi Madam Chilima kumaliro ndipo mugwiritsa ntchito galimoto, koma kenako munadzamva kuti yayi a vice president akupita, kenako inuyo mudanyamuka mamawa nkumapita kumaliro. Then mafunsa kunena kuti kodi m'maforamu mwanu, poti munali ndi foramu yanu imene mmakambirana kaya WhatsApp ndi zina zotero, padali ukambirana kwina kulikonse kumene kudasonyeza kuti nchifukwa chani programu inasintha kuti m'malo moti mupite ndi mayi Chilima vice president akupita? Padali ukambirana kwina kulikonse kapena padalibe? Zikomo kwambiri onabo. Mmene nanenera kuti pa 9 kumamawa anatiuza kuti tupita ndi Madam Mary wa company Madam Mary upita kunkhatabe kumaliro. Usiku ndi pamene anatiuza kuti a vice president akupita. Sana nene kuti Madam Mary sakupita, anangoti so a vice president akutani akupita. Then a PS undiuza ineyo atandiimbira phone ndi amene ananena kuti Madam Mary sanabwere, sanakwere nawo, wa security sanakwere nawo. So ukoko wini ukwera ndi wa security mukwera muzibwerera limodzi. So pa forum pathu kunalibe zokambirana kuti ayi chanchani, kunali chabe communication kuti a VP akupita kumaliro alafu Kasambala. Zikomo kwambiri. Athokoza kwambiri. Mwati ngufufuza pa nkhani imeneyo. Anabwera Sikwese amaso Yesaya adafotokoza kuti munali pa ndandanda pa manifest kuti muuluka nawo ndege kupita ku Nzuzu. Zimenezi munkaziziwa, munauzidwa? Zikomo kwambiri chair. Zimenezo zo sinauzidwe as communication kuti nendo ndinali nawo kuti ndikwera ndege, koma ndimangodikirira kuti mwina andiuza. That's why mama watinangonyamuka kumapita. Ziko. Manena kuti mapanga live streaming ma program a former vice president, komanso mapanga ma post. Kuti mukapanga ma live streaming ni mapanga post pa mapage yandani? Zikomo kwambiri chair. Ndimapanga pa post pa page ya Winnie Nyondo. Ziko. Chimene simapangira post pa page ya vice president inalija? Zikomo kwambiri chair. Pa page ya vice president amapanga ndi PRO Pirirani Phiri. Zikomo kwambiri. Kusonyeza kuti inuyo yani naye kwambiri ku social media. Tinene choncho? Titautero nali wa media wa political. Ziko. Sono inuyo munapanga post nkhani ya turbulence pa page yanu madzulo atsiku la ngozi imfa itamveka. Ndizoona kapena zabodza?
Zikoma kwambiri chair. Zinali zabodza si tsiku limene lolo ayi. Zikoma. Koma munapanga post za turbulence. Zikoma kwambiri chair. After a day or 2 days, yes, napanga post ndineyo pa page yanga. Zikoma. Nde pali chifukwa chimene munachipangira delete post imeneyo. Chifukwa anthu if inoenda imene munatitsegula maso. Zoti kuli ngozi yachitika zifukwa zake mudazichula za turbulence. Nde anthu ambiri dala odabwa kuti message ija kuisakasaka pa page pano sili kuipeza. Padali chifukwa chimene munayipangira delete message imeneyi. Zikoma kwambiri chair. Ndikumvato kwa inuyo kuti inapangidwa delete. Post manager ilipo mpaka pano. Kaya ndidzana lomwe ndimayiona ilipo. It's there. Zikoma kwambiri. It's on your page. Yes, it's on my page. Okay. Secretary, can we verify this information? Atokoza kwambiri. Chifukwa cha kufotokoza mbali imene munagwira ndikupanga clarify my areas ena ndi ena. Anthu amaona ngati munapanga delete. Ndi mafuna tipange verify kuti inuyo munali close kwambiri kwa former vice president. Ndi sizimamveka bwino kuti munapanga delete message imene inali ya vice president umene magwira chito ndeti makufuna timvetsese kuti message imene idakalipo kapena ayi ndi matisime kuti message imene idakalipo pa Facebook tilondoloza bwino kuti tiziwe tsarane zinaenda bwanji. Chair, ndimangofuna ikapanga supplementary question ku statement mwapereka. Ndimangofuna mutatha ku mmene mumazindikirira inuyo ndikuziwa sinu katswiri wa ndege za ukatswiri wa zouluka choncho koma mmene ananena kuti too much turbulence poti ndi chizungu inuyo munayipanga interpret bwanji message iyo Zikoma chair. Zikoma kwambiri honorable. Ineyo sinayitanthauzire mulimozi. Mene inalili ndi mene inalili. Mwachizungu momwe nalemba mwachizungu mene inalili. Kupanga post pa page ndi mapanga post mwakulira kwanga kuti mawu amene aja chisomo anandilankhula mawu awo. Chisomo kundilankhula, chisomo chimanene kundilankhula kunditumizira ma message. It was not the first time. Chisomo chimaneni ma programs onse a vice president akamanyamuka akamapita timapanga na communicate kuti mwina ifeta tsogola ngati ne sindili pa convoy mwina ndatsogola amandiuza tili mwakuti tili pakuti so timapanga na communicate kuti ndidzidziwa kuti ali pafupi kuti ne ndiyambe kugwira ntchito. Zikoma kwambiri. Yes, I will allow you to speak and then wind up with Zomba City South. Chair, while the Secretary was verifying, I was of a view as part of submission, Mboni Irabange submit before this committee, as my first question is to provide to this committee the screenshot of that conversation of the actual messaging between her and Mr. Jimaneni, the late, and also I think she can screenshot today's date will show how he's going to screenshot the actual post imene anapanga pa page bao, and that should be part of submission of her witness testimony before the committee. I was proposing through the chair. Yeah, Zofunikira, I think the bank of foreign don't make a menu. Zomba City South. Zikoma kwambiri chair. Naneso ndiye achite join azinzanga pokuyamikirani Mayi Nyondo chifukwa chakubwera kuzaonekera ku committee ino. Funso langa lifananako ndi honorable akudedza Mayani kuti munalandira uthenga ochokera kwa late Chimaneni
ndipo anakufunsani kuti munautanthauzira bwanji. Ine ndikufuna kuziwa ngati akakanali koyamba kuti munthu amene mumagwira naye ntchito wachoka ali malo ngati amene aja ndege kukulemberani uthenga kufoni kwanu, kuti kanali koyamba kapena zakhala zikumachitikako m'mbuyomu. Munayankha kuti simungathe kuchita interpolate, koma ndimafuna ndikuziwa ngati chinali chisimo cha anthu amene mumagwira nawo ntchito kuti muna akayenda amatha kumakuponyerani mauthenga. Zikoma kwambiri. Zikoma kwambiri honorable. Ndanena kale kuti sikanali koyamba. Ndipereke example imodzi. Ulendo wina bwana naenda pa ndege kuchoka ku Lilongwe kupita ku Karonga. Ineyo ulendo umene unaenda by road. Chimodzimodzi chisomo ankandilankhula. Ndikunyamuka tili pakuti mpaka kukafika kuti ku Karonga, sikanali koyamba. Nde honorable akudetsa Malango ananena kuti kupanga mwina screenshot dedza kasina ndesi timati Malango Malango. Yes, Malango. Chair, please, it's Malango. Amati ndipange screenshot the message, the chat imene tinali nayo. Nde ndimati mwina pamene popo ndipemphe nawo kuti mwina olosoma expert ena olukandi ku secretariat aonetsetse chifukwa chakuti Telegram imasiyana ndi WhatsApp. Telegram ngati sunagwiritse for some time account ija imapangidwa delete. Ikapangidwa delete, but when you go umazapezeka zoti machati onse alipo pacha. Kandi zithuzi zonse kachili chonse chimene mapanga from the beginning, it's there. So musadabwe kuti mwina message number la mwina sikuoneka koma the message is there. Kandi zakale ngati mukufuna zakale za ma screenshot, I will provide that, no problem. Thank you very much. Dr. Kozeni Fraja nthawi yanu. Ndi mmene zinaliri pamene kafukufuku wa ngozi ya ndege imene inachitika ku Chikangawa akupitirira, ndipo Miss Winnie Nyondo akhala woyamba kuuza komiti kuti athe kulankhula muchichewa. Maganizo anu ndi otani pa zimene mwamvazi?